Parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton gesignoroi en la 1079 el sendo el Varsovio audiranta la 2 de julio 2021. Nea tuta redakcia skipo, kai hodiau tuta parte, Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Pamela Krzypkowska, kai Maciej Jaskot proponas kulturteman kronikon, felietonon pri koninda polo, ci foje profesorino Hanna Czeczot, renoma pola paleobotanikisto. En la Esperanto Komunuma segmento ni informas pri la planata virtuala nuniare Nitobe simpozio kaj pri same virtuala IQE kongreso. En la komenco bonvolu konatiĝi kun la kulturkronika informoj. La premion Lumo de Memoro, kiun atribuas la memorloko Auschwitz al personoj meritiĝintaj por la edukado pri Auschwitz-koncentrejo kaj ekstermo, ricevis Luis Ferreiro. La direktoro de la Hispana Musealia, kunlabore kun la Muzeo Auschwitz, prilaboris la plej grandan ĝis nun moviĝantan ekspozicion pri la koncentrejo. Gi estis jam prezentita en Madrido, sekve en Novjorko, kaj ekde la 14 de junio gi estas prezentata en Kansas City. La ekspozicio prezentas kelkcent objektojn el la muzeo, interalie temas pri personaj objektoj apartenintaj al la viktimoj, kiel iliaj valizoj, okulvitroj, ŝuoj. Estas prezentataj betonaj fostoj el la ĉirkaŭkoncentreja palisaro, fragmento de originala barako por la malliberigitoj de Auschwitz III Monowitz, skribotablo kaj objektoj apartenintaj al la komandanto de la koncentrejo Rudolf Höss kaj litografaĵo de Pablo Picasso prezentanta la vizaĝon de la koncentreja malliberigito. La ekspozicio en Kansas City, daŭronta ĝis la 22 de januaro 2022, estas unu el la plej grandaj entreprenoj dediĉitaj al la historio de Auschwitz en la lastaj jardekoj. Oni antaŭvidas, ke en ĉiuj tri menciitaj lokoj vizitos ĝin ĉirkaŭ 3 milionoj da homoj. La 22 de junio 2021, en 500 usonaj kinejoj, la spektantoj povis rigardi la dokumentan filmon de Łukasz Czaja Of Animals and Men. Ĝi prezentas la historion de la geedza paro Jan kaj Antonina Żabiński, kiuj dum la milito kaŝis judojn sur la tereno de la Varsovia Zoo-Ĝardeno. Kiel skribis lige kun la prezento la portalo Movie Guide, kiam germanoj kreadis koncentrejojn, la geedzoj Żabiński utiligis la malplenan zoo-ĝardenon por kaŝi judojn. Dank al sia kuraĝo ili savis pli ol 300 judojn. La disbildigo de la dokumenta filmo okazis kadre de la unutaga evento Fathom Events. Ĝi estos ankaŭ estonte prezentata en elektitaj usonaj kinejoj. Parolas Varsovio, ancora unu kulturkronika informo, ci foje sen dube interesa por varsovianoj kaj ciui vizitantoj de la pola ĉefurbo. La muzeo ĉe la palaco de reĝo Johano la tria Sobieski en Varsovio, ĝis la mezo de aŭgusto, prezentas al la publiko 400 eksponaĵojn, inkluzive de 250 grafikaĵoj, bildigantaj ekzotikajn fiŝojn. Pli ol 50 originalajn grandformatajn afiŝojn, kun la desegnaĵoj de birdoj kaj plantoj, pli ol 40 atlasojn de flaŭro kaj faŭno.
Krome en la expozicio Plantoj kaj bestoj, atlasoj de la naturhistorio en la epoko de Linnaeus, troviĝas kelkdek porcelanaj elfaraĵoj. La expozicio prezentanta objektojn el la diversaj polaj sciencaj kaj privataj kolektoj proksimigas la historion de la malkovrado kaj pridokumentado de la natura mondo en la moderna epoko. La organizantoj fieras aparte pri laboraĵoj dokumentantaj la dujarajn esplorojn gviditajn de Maria Sibila Merian en Surinamo. Temas pri kvar volumoj de ŝia granda verko Metamorfozoj de la surinamaj insektoj. Du el ili devenas el la Nacia Biblioteko en Varsovio. La ekspoziciataj porcelanaĵoj kun plantmotivoj inspiritaj de la fama Flora Danica kaj kolekto de florvazoj de Johann Joachim Kendler devenas el la palaca kolekto. Pola retradio daurigas la Esperanto elsendon. Ja, mi estas juna, kun koro pasia, plibonigi mi volis, ĉion aĉon de l' mon, sed la dolĉoj asertis, ke ne estas fareble, ke nur eblas elekti. Igi lupo hosha Set mi sentis Che il mondo ne devas Esti tia Chia jen estas gi Cai mi revis Pri mondo pli justa Cai mi La revon, tiun revon en mi. Mi gadis la revon, tiun revon en mi. Pli maljuna mi vidis, tiom multajn aniĝi en la roto de lupoj. Loganta el cri Venu, venu, vi ancau Tio ci estas placa Iam rostigas la carnu Della schafoi en gras Set mi vis Che il mondo ne devas Esti tia Jen estas ĝi kaj mi revis pri mondo pli justa kaj mi gardis tiun revon en La fragmenton de la kanto Gardi la revon kantis Krzysztof Dalecki. Daurigante la Esperanto elsendon el Varsovio, ni proponas felietonon el la ciclo Coninda Polo. En 2021 pasis la 133 naskiĝdata reveno Kaj la 39 morto datreveno de la heroo de nia felietono, profesorino Hanna Czeczot, elstara pola paleobotanikisto, fitogeografo. Ŝi naskiĝis en Peterburgo en la pola familio devenanta el Vojni-regiono. Hanna havis multajn gefratojn, kaj la familio ne estis ekonomie forta. Do post la morto de la patrino en 1903, La dek kvinjaraĝa junulino devis transpreni parton de la familiaj devoj ligite interalie kun la protekto de la gefrataro. En Peterburgo en 1905 ŝi finis la gimnazian lernadon, post kio la tuta familio translokiĝis al Varsovio.
Tie ci si comencis natur scienze in studoin, organizitain de la Societo de Scienze Cursoi, cae samtempe laboris por helpi en la vivteno de la familio. Kviniaroin post la reveno alla lando, Hanna esinigis al Henrik Cecot, min industrie ingegnero, professoro della Min Industrie Instituto en Peterburgo. La paro post la gezigio forveturis tien. En Peterburgo Hanna en 1901 comencis studoin en la naturscienzei cursoi por virinoi. Post ilia cesigo pro revolucio si daurigis la studoin en biogeografia facultato della tia geografia instituto. Siei studoi iom longigis pro la milita gadoi. Samtempe completigis ilin cae vastigis voyagioi cuin si partoprenis accompanante alla edzo dum liei plurei esplorveturoi. En 1904 cun li si partoprenis esploroin en usanae mineioi en Pennsylvania, Montana, California. Sekve si veturis al Alasko cae Klondike en Kanado. Si partoprenis multein esplorveturoin interalie al Malgrand-Azio cae Canarie insuloi. Cie si gvidis proprein botanicain esploroin cefe ligitein cun fotosociologio cae dendrologio. Si aperigis multein scienzein publicajoin ricein herbarioin. Sia diplom laborajo en Peterburgo en 1922 estis basita sur la collectitei materialoi dum la esplorveturo alla lago Imandra sur la cola duoninsulo. En la same iaro, la geedzoi Cecot revenis al Pollando, comence al Krakovo, kie Henrik Cecot transprenis katedron en la Min Fund Industria Academio. Post lia morto en 1929, Hanna Cecot por constante revenis al Varsovio. Estante sendependa economie, comence si ne estis ligita cun iu ein scienza centro. Si tamen cun laboris cun la Krakova Sistematica Instituto, cun la Varsoviai Sub-Instituto pri Sistematico cae Plant Geografio, cun la Instituto della Stata e Arbaroi cae Stata Geologia Instituto. Lau la Comisio de Cilasta en 1937 si occupigis pri collectado della miocena flauro en la loco Zalesce. Ecde tiam la cefa obiecto de sie interesigioi farigis paleobotanico cae tuta parte la miocena flauro de Pollando. Aldonendas che en 1939 si aperigis amplexan publicajon pri flora mondo cae plantaro de Turchio. Recone pro siei esploroi, la specio de latiro crescante en Turchio ricevis la nomon Latirus cecotianus Basler. Si el montris crome base de botanicae donitajoi la existantan en la pasintezo continentan ponton ligintan Crimeon cun la norda parto de Malgrand-Azio. Siein laboroin cesigis la explodinta dua mondobilito, dum quiu multei el siei notoi, textei type versioi, parto de herbarioi cae scienza biblioteco estis detruitei. Post la milito en 1946, Hanna Cecot organizis la paleobotanican laboreion en la creigianta Museo de la Tero de la Pola Scienza Academio en Varsovio. Si comencis crome collecton de min flauro cae la prilaboron de catalogo de angiospermoi de Pollando. Samtempe si gvidis la collectivan prilaboron de la miocena flauro sur la terreno de la carbomineio en Turuf, cae estis la motoro de citiui laboroi. Dank al sia energio cae pasio la flauro de Turuf estis agnoscita sia tempe unu el la plei bone cae plei ciu flanque tractitei postenoi de la miocena flauro in Europo, cae la plant collectoi el la iaroi 1950-1980 appartenas alla plei grandai en la mondo. En la campo de interesidoi de professorino Cecot estis ancau la botanica consisto de la Baltica succeno, cae gia deveno, pritio si scribis en aparta publicajo en 1961.
Hanna Cecot aktive partoprenis la antaŭmilitajn kaj postmilitajn botanikajn kongresojn en Cambridgeo, Amsterdamo, Parizo, Sofio, ĉie prezentante rezultojn de siaj esploroj. La viglaj kontaktoj kun multaj sciencistoj en la lando kaj eksterlande, forveturoj al la plej gravaj sciencaj centroj en Eŭropo fruktis per riĉaj sciencaj materialoj. Ŝi laboris baze de herbarioj en bibliotekoj kaj sciencaj institutoj en Leiden, Parizo, Vieno, en Reĝa Botanika Ĝardeno en Köln, en Prago, Berlino, Budapeŝto, Florenco, Kopenhago, Uppsalo, Stokholmo, Peterburgo, Kievo, Lvovo, Manĉestro kaj Zuriko. Ŝia neelĉerpebla energio kaj pasio manifestigis ankaŭ en la plurnombraj landaj esplorveturoj, plej ofte en la minejo Turów, en kiu ŝi estis la lastan fojon kiel la 86-jaraĝa esplorantino. Hanna Cecot postlasis 32 sciencajn publikaĵojn, inkluzive de 16 paleobotanikajn, kaj iniciatis laboron de multaj aliaj sciencistoj. Ŝia laboro estis agnoskita per multe scienziae premioi cae statei distingoi. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Ekde 1996 dauras la tradicio de Nitobe simpozioj, kunvenigantaj diversajn spertulojn kaj aliajn koncernatojn por trakti aktualajn temojn de lingvopolitiko en internaciaj kuntekstoj. La nomo de la simpozioj ligas al la japana diplomato Nitobe Inaso, kiu oficis kiel ĝenerala vicsekretario en la frua historio de la Ligo de Nacioj, kiam ĝi komencis studi lingvopolitikon. La simpozioin organizas Centro de Esploro kaj Dokumentado pri la Monda Lingvo Problemo, subvenciate de Esperantic Studies Foundation. En 2021, kiel partnero, rolos fako pri aplikataj sociaj kaj politikaj sciencoj ĉe la Universitato de Ulstero por esplori temon lingvoj, konfliktoj kaj sekureco en la nord-irlanda, Europa kaj internacia kuntekstoj. La nunjara simpozio havos virtualan karakteron kaj okazos la 26 kaj 27 de julio. La tuta evento estas senpaga, sed nepras sin registri. La aliĝadon prizorgas la Universitato Ulster. La programo estas riĉenhava. Oni esploros kvar ĉefajn kampojn: lingvopolitiko en Nord-Irlando kaj la sekvoj por la dividado de la povo en konfliktantaj socioj; lingvo kadre de sekureco kaj konfliktosolvado en Eŭropo; lingvo en humanecaj krizoj kaj anticipa packonstruado mondskale; kaj antaŭen puŝi lingvan justecon. La laborlingvoj estos la angla kaj Esperanto kun samtempa interpretado. Kiel moderigantoj rolos Mikel Gazzola, Angela Tellier, Mark Fettes, Humphrey Tonkin. Post la sukcesaj pasintjaraj virtualaj tagoj de Internacia Katolika Unuiĝo Esperantista, la Unio okazigos en 2021 ankaŭ en maniero virtuala
ikue congreson pere de la Zoom platformo. Gi disvolvigios inter la dekvara kaj la dudek unua de aŭgusto. Tiuj ĉi datoj havas apartan signifon. Nome la dekvara de aŭgusto estas la memortago pri Sankta Maximiliano Kolbe, la ĉiela patrono de Ikue. Nuniare tiutage pasas la okdeka datreveno de lia martira morto. La 21 de aŭgusto signas la memortagon de alia ĉiela patrono de Ikue, Sankta Papo Pio la deka. Kiel sciigis Maria Beloŝevič, la prezidantino de Ikue, la programo estas en preparo. Baldaŭ aperos aliĝilo. Pliaj informoj estas akireblaj ĉe ikue.reto.helico@gmail.com. Gesignoroi, nea non semaina vendreda Esperanto elsendo proximiris alla fino. Se gi placis al vin, ne hesitu commenti, esprimi vian opinion, subteni nian laboron. Anticipan dankon kai gis la raudo.